parti minn dan il-festival bl-isem ta' Hot and Famous. Jien toġobni wizd il-kanzunette, tuħdux għalikom imma George u Paolo. Ħudu paċenzja. Mela ħaniħu għal għand il-mike l-aħmar għal għaxina ħawatkom inti Paolo inti ħaw il-mike l-aħdar għal Pariċ it-top qabel njomlom il-mikes. Kollox matching. Paolo u George, kif sħaltu fil-festival? X'kienet l-idea li titlu fil-festival? Għandkom kanzunetta tajba? Biex nitilgħu barra. Titilgħu barra. U taħseb illi hekk in-nies ħajtellawkom? Mhux ovvja. Ovvjament. Taħlu l-ħin ħija inta. Imma ovvja. Ma nafx għalfejn qegħdin hawn il-lejla ġifieri. Ismani, għaw daw il-kantanti kollha, di xtaqna mela ċara, għaw daw il-kantanti kollha din jieħdu sew, daw il-kanzunetti tajbin. U intom ġifieri tħalltu hekk u taħseb li ħatar pol festival. Mala, nużawhom kollha backing vocal. Kollha backing vocal. Biex naqdu l-kulħadd magħna mbagħad veru. Mala. U x'tagħmlu kieku ngħidu hekk, kieku terbħu l-festival x'tagħmlu? Mhux immorru Sweden jew. Le apparti. Second fight. Mhux problema, għalt, lek tara mhux problema għalt Davinja. Għajtalna ħija. Intom mhux ħanaraw silta mill-kanzunetta tagħkom Għaliex? Għax fuq rikjesta man diversi nies u din għandna fil-kantanti mhux se jieħdu għalihom imma ħanisimgħu Jagħmlu jridu fimni. Backing vocalist. Backing vocal se jgħidilhom il-kantanti. Ħankantawa ġifieri ħankantawa. X'taħseb tidhom ikantawa? Fil-fatt nifilħilkom għall-video li għamiltu. Nitlobkom tieħdu l-ispazju. Blima spazju hija x'aħna rridu ħafna spazju. Oqgħodu hawnhekk fil-każ fin-nofs ispel dan l-ispazju. Aħna għandna wieħed mill-iktar sets kbar, jiġifieri l-ispazju post ħajaffettwakom. Smela, sinjuri, George u Paolo bil-kanzunetta. Ej, mela, ma tkomx żomm Mike intom. Pariċċa din. Pariċ, taqblu, George u Paolo bil-kanzunetta Hot and Famous. Hot and famous. Dance, fill the space around me. Move, ladies, step it up. Work your way towards me. Smile to the cameras and feel like a million bucks. Wild as we can be. The rich and famous stand in the moving light with our looks we've made it. Look, everybody's waiting. This ain't the woman show. Move and feel the beat. The disco lights were here to entertain. Ooh, entertain me. It's just enough for all to see. Well, let me see. We're hot and famous. So famous. We're sexy and so famous. So famous. We're sexy and we're famous. So famous. Yeah, we're the boys who made it. Yeah, we're the latest hit. Signing tracks and t-shirts. Dance to the beat and take it. There's nothing quite like it. Move your hips to this. The disco lights were here to entertain. Keep it light, it's just enough for all to see. Hold on tightly, here's what you got into. The best that this whole world has ever seen. We're hot and famous. So famous. We're sexy and so famous. So famous. We're sexy and we're famous.
famous. Mela, lura maħna, poġġu bil-qeda, ntefa hawnhekk, nista' ngħid li l-ħolma tagħkom saret realtà għaliex kellkom uħud mill-kantanti backing vocals, Jiġifieri, mela l-aħmar tiegħek u l-aħdar Jena tiegħek. ħsibt l-ħolma tagħhom saret realtà propja. X'kienet din il-ħolma tagħhom? Saret realtà. Jiena nawguralkom toġobni, u di l-biċċa hekk. Għamili li wahda rajn ħararak. Qiegħda rajn veru. Tiftaħu tal-aqsa ħajk. Kif? Bravo, ċabċiba, mela ċabċiba. Xħabta għandek rajn prosati. Għalhekk ġejt hekk illum, ta' ġejt naqa' casual biex taqbel magħkom. Mela, Casual veru. casual. Tal-aħħar moda. Il-kompetizzjoni ġifi għalikom ma tfisser xejn. Ovvjament, hija. Ok. Inti tfissera lik il-kompetizzjoni. Dik ma tifhmekx tidra bl-Ingliż. Nifhem bil-Malti, imma ftit. Ftit, Imma tara. għajdli bil-Ingliż. I tell you in English, Għajdla. do you make the competition for yourself? Għarħednifu hawnhekk, u nagħtu merħba La, tkellim tawa, Paul. għandna żewġ persuni hawnhekk Nfatħ li il-garax, nsabu hawnhekk Paul. magħna.